Uwaga, moi drodzy, siema, witam. Podejście 8. Podejście pierwsze do nagrywania oczywiście, jak zawsze gramy w milionerów, gramy o milion. To jest darmowa apka na Androida, można sobie ze sklepu, no czego tam macie sklep, ja mam sklep Play akurat pobrać i dobra, jedziemy. Pierwsze pytanie. Wiesław Michnikowski, znany z kabaretu Starszych Panów, użyczył głosu A. Gargamelowi, B. Papie Smurfowi, C. Klakierowi, D. Smurfowi Ważniakowi. Nie mam pojęcia. Trzeba było najpierw zobaczyć, czy umiemy odpowiedzieć na pierwsze pytanie, dopiero potem włączyć nagrywanie. Trochę przypał, dobra. Zaraz. Wiesław Michnikowski, ja wiem, który to jest. On na pewno nie Gargamelowi, chyba. Papie może... Ja nie oglądałem Smurfów za bardzo. Dobra. Pytanie do publiczności. Nie. Dobra, damy do publiczności. Papie Smurfowi. Teraz wierzyć im, czy nie wierzyć? No ja bym im uwierzył, no niech będzie. O. Teraz miejmy nadzieję, że to jest ostatnie nasze pytanie. Czytaj. Czego nie dotyczyło sfałszowane referendum z 1946 roku przeprowadzono w Polsce? A. Reformy oświaty i zdrowia, B. Zmian gospodarczych, C. Zniesienia Senatu, D. Utrwalenia zachodniej granicy. Co to jest za pytania trudne? Teraz, czego nie dotyczyło? Utrwalenia zachodniej granicy, mi się wydaje. Ja bym strzelała o zmian gospodarczych. Kuźwa, dobra, telefon. Odpowiedź A on strzela. No to najwyżej my go strzelimy potem. Kurde, dobrze. Ale trudne pytanie, jak na pierwsze to trudne fest. W którym państwie znajdziemy najdłuższy prosty odcinek torów kolejowych? We Francji, Kanadzie, Australii, Rosji. Strzelam, że w Kanadzie, ale nie wiem dlaczego. No Albo- nie we Francji na pewno. W Australii też nie. Ja myślę, że w Rosji może. Chociaż tam zaś jest mało torów Tam kolejowych. są takie Ja nie wiem. Dobra, pół na pół. A. To ja myślę, że w Australii. Dobra, strzał. O, jeszcze się udało. Mamy ile? 20 000, teraz gramy o 40. Jaką literą oznaczona jest skrajnia niezelektryfikowana w kolejnictwie? No to Ja nie wiem, co to jest. skrajnia. Nie no, skrajnia to będą te tory, które są na skraju. No to co? No i jak one są oznaczone? Przypomnij sobie, czy coś widziałeś, jakąś literę, jak żeś jechał. Nie. Ja myślała, że D. Mają, że A. No to strzelam. Nie wiem, no nie mam pojęcia. Strzelę A. A! Zawsze chciałem być kolejarzem. No. W którym z krajów odbył się wojskowy zamach stanu nazywany rewolucją goździków? W Portugalii, we Francji, w Hiszpanii, w Niemczech. W Niemczech na pewno nie. W Francji to chyba też nie mówiło o goździki. Wydaje mi się, że to będzie albo Hiszpania, albo Portugalia. Też mi się tak wydaje. Ale chyba Hiszpania. Dobra, Nie strzelam. wrzucaj tego, mówicie, No, ale blisko byliśmy. Dobra, 25 000 złotych to Sceta. na waciki będzie do 7 razy sztuka, jak to mówią. Aha, to nowe od razu gramy, tak? Jeśli jesteśmy zadowoleni z obsługi w kawiarni, do rachunku doliczamy pod piwek albo napiwek. No raczej na pitek piwek. może. No napiwek można dołączyć. To jest tacy ciemny zapis. Musielibyśmy bardziej tutaj być. O. Będzie niewygodnie. Stal to stop żelaza i ołowiu, srebra, węgla, złota. Ja się nie znam na Złoto, tym. srebrniowy, węgla. No. Nie takie rzeczy. Chcę zobaczyć. Kto wygrał konkurs skoków narciarskich na dużej skoczni podczas igrzysk zimowych w 72 w Sapporo? Małysz, Fortuna, Bachleda, Skupień. Małysza nie było na świecie. Czy na świecie może nie było? Bachleda to chyba w ogóle nie wiem. Dobra. Dzwonimy. Poprawna to A. Niech ci będzie. Kurwa, kolega Weź się podpowiedział, przesuń trochę, bo- że reklama nam wyskoczyła.
Dobra, 1000 to mamy już 26 łącznie. Jaką część rośliny jesz, chrupiąc marchewkę? Korzeń, łodygę, nać, kwiat. No nie wiem. Nie kwiat, korzeń. No. Ale ta nać jakoś tak, ale to pietruszki jest nać. 24 to ostatni dzień karnawału, postu Adwentu, Święt Wielkiej Nocy. Karnawału. No, Świąt Wielkiej Nocy na pewno. Pierwsze zęby niemowlęcia to kły, siekacze, trzonowce, zęby mądrości. Siekacze, ja jeszcze. Na pewno nie zęby mądrości. Na pewno nie kły, Dobra. może trzonowe. Siekacze. To dobrze szczeliłam na samym. Jonasz Kofta śpiewał, abyśmy pamiętali o ogrodach, o najbliższych opownikach, o kwiatach. Kurde. Spytajmy publiczności o ogrodach. No, jak to mówią, jedzmy gówno, miliony much nie mogą się mylić. Tym razem się nie mylili faktycznie. Epistemologia, dział filozofii traktujący o teorii. O, proszę, Agano. Teraz się boję. Ale o Poznaniu. Teraz, powieść była epistolarna, nie? To była złożoności. Ale myślę, że to... Dobra, No zapytajmy. ale... No najwyżej przegrasz. Zapytajmy. Niemal pewien, że to o Poznaniu. No to o Poznaniu, no. No i o Poznaniu. Dałabym. Nie o Krakowie. Które miejsce zajął Grzegorz Filipowski na mistrzostwach? Ja pierdzielę. Nie, jeszcze na świecie nie było, to prawie nie wiem. 50-50. Które on mógł zająć? No nie znam hopa, ale... Czwarte już, dobra. 1000 zł, to mamy już 27, to ostatnie podejście. No auto jakieś będzie czy coś. Łyżwa jest logiem której firmy? Adidas, McDonald's, Nike, Hyundai. Znaczy, no niby Nike, ale według mnie to jest fajka, a nie łyżwa. Nie wiem, co według was jest symbolem Nike'a? Według mnie ten, fajka. Fajka Nike'a, no rymuje się. Rodzina miejscowość Adama Małysza to Zakopane, Szczyrk, Wisła, Malinka. Wisła chyba. A szczyt jest... To jest jeszcze... O Szczyrku się mówi. Ciemni działali w okresie, no dobra, II wojny. Proste. Trzeba było strzelić potop. Dostępny w wyborach nie dostał się klub parlamentarny. Ja. LPR! No jak? Tak? No zastanów się. Ale ja nie wiem, Aga. LPR. O, masz. Jeszcze raz, Nie denerwuj bo się. Andrzeju, nie denerwuj się. ojciec chrzestny o rodzinie no tak, rosyjskiego pochodzenia. Na Sycylii. Jak to też nazywa się znak? Małpa, koń. Pasożyt wewnętrzny na ciele wewnętrzny o ciele wstęgowatym i podzielony na segmenty tasiemy. Szyfra, nie wiem co to jest. Pod jaką postacią Zeus uwiódł Ledę? Złotego deszczu. Europeu, byka. Strzelałabym, że łabędzie. Ja zapytam. C. No nie do końca wierzę, ale niech będzie. Ja tutaj musiałam. Tym razem im się udało. Kosteczką słuchową u człowieka nie jest. Szczemiączko jest. Poczekaj. Młoteczek jest. Tryskawka. Tryskawka. Nie wiem co to ta tryskawka, ale to dlatego zaznaczyłem. Jak miał na imię Słoń Trąbalski? Tomasz. Pewno? Kurde, ja nie pamiętam. Pół na pół. Ale Tomasz. Tomasz. Kurde, czy pobijemy rekord nasz? Wielki Pospolite zagrożone wytrzymały stan. Ja pierdzielę. No na pewno nie status najmniejszej troski. Zaraz. Uważam. On powiedział, że A. No mi się wydaje, że to nie będzie A, ale... Ale w sumie to logiczne. No dobra, uwaga. Najkrótsza odpowiedź według mnie. Dobra, ale mamy kurde 75. Kto ustanowił nowy rekord skoku na wielkiej kroki wynoszącej? O kurde. Chyba nie. Że czemu nie? Tak? No.
No, Dobra, już było Draco. patriotycznie, małyż. Dobra. Dzięki, Adam. To było z patriotycznego obowiązku. No nie wyszło, moi drodzy, nie wyszło, ale tu mamy 40, 25, 65 i 2, 67 tysięcy żeśmy wygrali. Za to już myślę, za to idzie pożyć. No. No, to moi drodzy, życzymy wam powodzenia. Ja już dalej nie odpowiadam, bo tylko więcej wstydu. Ja już tu zakańczam. Widzimy się w kolejnych filmach. Zostawcie łapkę i elo.